zdanie. Czy ty się zgodzisz? Ja tego nie wiem. To nienormalne i nachalne z mojej strony, ale będzie nam jak w niebie. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja. Chłopiec, jak się macie? I nie codziennie taki sam. Dobrym zaklęciem w moich dłoniach mam. Nie będę kusił po rezydencją. Nie będę kłamał, chwalił się inteligencją. Prawdziwe gawęcią. Wystarczy małe, dzień dobry panu. A obiecuję za te słowa zrobię tylko tobie sam. Mikrofonu. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja. I nie codziennie taki sam. Dobre zaklęcie w moich dłoniach mam. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i wieczną i niekoniecznie czystą. Poznam cię